Good morning everyone. Hai na hai lam sugu sini vlogo kon lokana norok tau sung morning ni breakfast khai tongo. Breakfast ok khai kain sung Assam Rifle ma thang ni sung program rok nai tong ningen rong no fununga no. Yang somotkar TV chai tongo bo thot thok ka sai mi ta khana ro no. Ekdom perfect diba. Sopuro. Ai song ro sinai yo la ka. Dirna diba. Laghe lai chamal ukla kotra. Oh, apa dah. Ke nokhor ga jung Assam Rifle thanan bagoi tomtomo kaina kha tai chini oinok dol rokhe segang thangpai kha bus bai ge jung ke bus marukli anga tomtom khai thang tonggo ke lai tongdi Sung tom ni nongkhar ka nongkhori na himlai tongo get buskango kisat ka hasal ma himi ma thango norok lokana ko boro rok bangma boro nai singpai tongo o jaga check rok khai bula police rok bagi ni juta line dale baca so bosunai tongo get buskango thang tongo mela hayong goi tong nai boro bangma ni police rok ko bangma excited bising hawi program nayan bagi nai abo ka sung get hapka Assam Rifle maro program nayan bagi nai cuma check khai jang yang dolok asuk sini kalsal musamung nasuk dam tai no ai kan ke ji hai thor thor Siap kudu buzang lain ada oh yang tu sih excited naik mana no bosor naik tong langsung mana Genorong nogoiman khana kufur jersey jumjak oborok khe footballer fo borok participate khaini dini o ground ge yang bo kufur jumjak borok bo participate khainai ge borok ni teacher borok no sai tongbo tuma khonai higa ma khaini rokhini sai tong ta abon pore uko yang nogoiman khana norok white and red jumjak chini tripura sa Rock borok bo participate khainai I hopefully borok I think school student nong nai boro nong khasido bo school nong khabuta samalia hinke borok bo participate khainai mami tade musanai na to musanai saimaya hinke oborok ongkha juro thunai dok borok bo participate khainai hinke chungte bo tak bisinga haboinai nai to select ke thaigan jadi sit dok malia bagai ko yang wai semai se ong chong tab ke musamuro punya ko samurungnya tuh yang kamdan kayak situ sit maya katakan program surong kha sungtrak naile tongo chairman kha chair asuk lai naile tongo nge ground pelai kotor bela bagene mobile clear ke kaya mu to kala video norok bo makana heaven tam khaine habono naifan norok enjoy khaide sungu kon asuk ina enjoy khai tongo program rong nai peka sung program rong nai pe nai nongkhor sinai nongkhor sini ju ma thangai sung mai raksa sinai phongni mai sa dia angge sin program ke to sari go sung nai evening go pastor phong nai yang chan rakhe mai ko jagi ta bo tau thangai a chan da mai sa nai program ta rong na ui shongoi tong Mui tau monda sa khana sangai ndok re dia ai thoi jom de ber thakana
sairi kongkhan bangai tabo ke sung holo phaika program khainani tinin bolok asuk tino jotono na hamba.